بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صَلِّ وسلم وبارك على نبيك محمد وعلى آله وصحبه اجمعين. اما بعد الحمد لله Segala puji bagi Allah Rabb semesta alam. Aku bersaksi bahwasanya tidak ada sesembahan yang berhak disembah dan diibadahi kecuali Allah. Tidak ada sekutu baginya dan bersaksi bahwasanya Muhammad adalah hamba Allah dan juga rasulnya. Salawat dan salam semoga senantiasa Allah SWT limpahkan kepada beliau keluarga beliau, para sahabat beliau dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik sampai akhir zaman. Akhwani fid din wa akhwati fillah rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah pada malam hari yang berbahagia ini kita dikumpulkan oleh Allah Azza wa Jalla di masjid Baitul Ma'mur dalam rangka mempelajari sebagian dari apa yang Allah turunkan di dalam Al-Quran dan kita berharap semoga majlis ini adalah majlis yang berbarakah dan jadikan dijadikan ahlinya yang mendatanginya adalah orang-orang yang ikhlas mendapatkan keutamaan sebagaimana dalam hadis majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yadara rasulahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinah Waghsh yadhumu al-Rahmah, wafadhumu al-Malaikat, wazkarhumu Allah fi man Tidaklah sebuah kaum berkumpul di rumah di antara rumah-rumah Allah. Mereka membaca Al-Quran dan saling yatada Rasul, saling mempelajari satu dengan yang lain kecuali akan turun kepada mereka as-sakinah ketenangan dan mereka akan diliputi rahmat kasih sayang Allah dan akan dinaungi oleh para malaikat dan Allah Subhanahu wa taala akan menyebut nama-nama mereka di sisi malaikat-malaikat yang ada di sisi Allah azza wajalla keutamaan yang agung dan karunia yang besar dari Allah Azza wa Jal bagi orang yang memiliki sifat-sifat ini. Salawat dan salam semoga senantiasa Allah SWT limpahkan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, keluarga beliau, para sahabat beliau dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik sampai akhir zaman. Dan tidak lupa pada kesempatan kali ini kita mengucapkan jazahumullah khairan kepada Ketua DKM Masjid Baitul Ma'mur Ma Bapak Muhammad Suhabri Hafizahullah Ta'ala Dan juga seluruh pengurus yang telah memberikan kesempatan kepada saya Dan memberikan kepercayaan Serta memberikan kesempatan kepada antum sekalian Sehingga pada malam hari ini kita bisa bertemu di masjid ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa menjaga beliau, memberkahi ilmunya, amalannya dan juga umurnya. Materi yang akan kita sampaikan pada kesempatan kali ini khusus kalian adalah tentang faedah yang bisa kita ambil dari wasiat Luqman kepada anaknya. Dan wasiat Luqman kepada anaknya adalah wasiat yang sangat agung. Dan Allah Subhanahu wa taala telah mensifati Luqman dengan al-hikmah. dan bahwasanya beliau adalah termasuk orang yang hakim yang bijaksana sehingga di antara kebijaksanaan yang telah Allah berikan kepada Luqman dan hikmah yang telah Allah berikan kepada Luqman di antaranya terlihat pada wasiat-wasiat yang insyaallah akan kita baca satu persatu dan sebelumnya kita harapkan bisa disemak dan bagi yang memiliki HP bisa melihat di dalam mushaf yang mungkin tersimpan di dalam HP dan kalau tidak memahami maka bisa membuka terjemahannya sehingga insyaallah dengan demikian yang bisa lebih memahami apa yang kita sampaikan. Ya, surat Luqman ini adalah surat yang ke-31. Kita mulai dengan ayat yang ke-12 dan insyaallah kita selesaikan wasiatnya sampai ayat yang ke-19. Allah Subhanahu wa taala mengatakan dan sebelumnya Allah Subhanahu wa taala telah menurunkan Al-Qur'anul Karim dengan tujuan untuk ditadaburi dipahami maknanya dan juga dicermati sebagaimana firman Allah Azza wa Jal kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyaddabbaru ayatihi waliyatadhakkar ulul albab sebuah kitab yang kami turunkan kepadamu, wahai Muhammad, supaya mereka mentadaburi ayat-ayatnya, iaitu memahami isinya, memahami maknanya. Waliatadakkaro ulul albab dan supaya orang-orang yang berakal mereka ingat. Oleh kerana itu para ulama senantiasa mereka mencermati dan mentadaburi ayat-ayat Allah Azza wa Jal berusaha untuk memahami maknanya dan mengambil faedah-faedah kata per kata ayat per ayat yang disebutkan oleh Allah Azza wa Jal di dalam Al-Quran dan ini adalah kebiasaan para ulama dan terkadang seseorang mencermati Al-Quran dan mencermati ayat-ayat Allah Azza wa Jal hari ini dia bisa mengambil faedah yang belum dia temukan pada kesempatan yang lalu dan semakin dalam mereka mencermati Al-Quran maka semakin banyak hikmah dan juga faedah yang mereka ambil Disebutkan dari sebagian ulama bahasanya mereka ada yang mentadaburi satu ayat. Seperti misalnya ayat tentang wudu yang ada di dalam surat Al-Maidah. Mencermati isinya dan mengambil darinya puluhan faedah. Mencermati darinya, mentadaburi isinya dan mendapatkan di dalamnya puluhan faedah. Demikian pula hadis hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al Imam Syafi'i rahimahullah menyebutkan bahwasanya beliau mencermati ucapan Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Abu Umair, ma fa'ala nughair?" dan mengeluarkan darinya puluhan faedah. Al-Qur'an dan juga sunnah ini adalah sumber ilmu Maka seseorang yang ingin mendapatkan ilmu hendaklah dia memiliki perhatian yang besar terhadap Al-Quran dan juga Hadis. Selain menghafal, maka di antaranya adalah mengambil faidah-faidah dari Al-Quran dan Hadis tersebut. Dan guru kami yang mulia, Syekh Abdul Razak bin Abdul Mahsin, hafizahullah Taala, termasuk di antaranya yang memiliki perhatian yang besar di dalam mentadaburi ayat-ayat Allah Azza wa Jal demikian pula hadith-hadith Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan tentang faedah-faedah yang bisa diambil dari wasiat Luqman termasuk di antaranya yang pernah beliau sampaikan oleh karena itu insya Allah akan kita Sampaikan pada kesempatan kali ini Di antara yang pernah disampaikan oleh Syekh Hafizahullah Sesuai dengan waktu yang diberikan kepada kita Allah SWT wa mengatakan Walaqad atayna luqmanal hikmata anishkur lillah Wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsihi. Wa man kafara fa Hamid. Allah mengatakan yang artinya dan sungguh kami telah memberikan kepada Luqman al-hikmah supaya engkau bersyukur kepada Allah dan barang siapa yang bersyukur maka sesungguhnya dia telah bersyukur untuk dirinya sendiri. Dan barang siapa yang kufur, maka sesungguhnya Allah adalah zat yang maha, kaya dan maha terpuji. Allah mengatakan, dan sungguh kami telah memberikan luqman al-hikmah. Di antara faedah yang bisa kita ambil, Bersanya Luqman adalah orang yang disifati oleh Allah dengan al hikmah, orang yang bijaksana. Dan sifat hikmah ini adalah sifat yang mulia. Dan di antara nama Allah adalah al hakim, yang maha bijaksana. Dan Allah telah mensifati Al-Qur'anul Karim dengan sifat hikmah. Sebagaimana firman Allah Azza wa Jal, Yasin wal Qur'anil Hakim. Yasin dan demi Al-Quran yang bijaksana. Allah mensifati kitabnya dengan hikmah. Dan Allah juga mensifati sunnah Rasulullah SAW dengan hikmah sebagaimana firman Allah Azza wa Jal wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah dan dia yaitu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan kepada manusia al-kitab dan juga al-hikmah dan jadi maksud dengan al-hikmah di sini adalah sunnah beliau Sallallahu Alaihi Wasallam Allah mensifati Al-Quran dengan hikmah dan mensifati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga hadis-hadisnya dengan al-hikmah. Demikian pula mensifati sebagian hamba-hamba yang saleh di antaranya adalah Luqman dengan al-hikmah. Dan jadi masuk dengan al-hikmah adalah meletakkan sesuatu pada tempatnya. Jadi masuk dengan al-hikmah adalah meletakkan sesuatu pada tempatnya, Al-Quranul Karim, maka hukum-hukum yang terdapat di dalamnya adalah hukum-hukum yang bijaksana, yang menempatkan segala sesuatu pada tempatnya. Dan ini diketahui bagi orang yang mendalami Al-Quranul Karim. Demikian pula di dalam Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam apa yang tertera di dalamnya berupa hukum-hukum maka sesuai dengan hikmah semuanya masing-masing segala sesuatu diletakkan pada tempatnya maka al-hikmah ini adalah sifat yang mulia dan dia adalah diberikan oleh Allah kepada siapa yang dikehendaki di antara hamba-hambanya Allah mengatakan وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةِ dan sungguh kami telah memberikan menunjukkan bahwasanya hikmah adalah karunia dari Allah barang siapa yang dikaruniakan oleh Allah Azza wa Jal dengan hikmah ini maka sungguh dia telah mendapatkan kebaikan yang besar sebagaimana firman Allah Azza wa Jal yu'til hikmata mayyasyak wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira Allah memberikan hikmah ini sifat bijaksana ini kepada siapa yang dikehendaki dan barang siapa yang diberikan oleh Allah kebijaksanaan dia bisa meletakkan sesuatu pada tempatnya maka sungguh dia telah diberikan kebaikan yang banyak dia adalah karunia dari Allah Azza wa Jal Dan seseorang apabila ingin Memiliki sifat hikmah Menjadi orang yang bijaksana Maka di antara caranya Yang pertama adalah Mentadaburi Al-Quran Karena Al-Quran Telah disifati oleh Allah SWT dengan Al-Hakim Maka orang yang mengamalkan Al-Quran Dan mentadaburinya Dan beramal sehari-hari dengan Al-Quran Maka insya Allah dia akan Beramal dengan hikmah Menempatkan sesuatu pada tempatnya Demikian pula Dengan melaksanakan sunnah Nabi SAW Karena Allah telah mensifati hadis-hadis dengan al-hikmah Maka barang siapa yang beramal dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia telah beramal dengan hikmah dan dia adalah orang yang bijaksana. Dan di antara cara untuk mendapatkan hikmah tersebut adalah bergaul dengan orang-orang yang bijaksana. Siapa orang-orang yang bijaksana? Orang-orang yang istiqamah menjalankan Al-Qur'an dan juga sunnah, maka merekalah orang-orang yang bijaksana dan diantara caranya adalah dengan berdoa karena hikmah adalah minnah dan karunia dari Allah SWT maka seseorang meminta dari zat yang memberikannya dengan mengatakan Ya Allah berikanlah aku al-hikmah jadikanlah aku orang yang bijaksana yang menempatkan sesuatu pada tempatnya Kemudian Allah mengatakan Anishkur lillah Di antara hikmah Yang diberikan Allah SWT Kepada Luqman Adalah supaya dia bersyukur kepada Allah Adalah supaya dia bersyukur kepada Allah Azza wa Jal. Kemudian Allah mengatakan Fa wa man yashkur fa yashkuru li nafsihi Kemudian disebutkan setelahnya bahwasanya orang yang bersyukur maka pada hakikatnya syukur tersebut adalah untuk dirinya sendiri. Orang yang bersyukur kepada Allah dengan cara mengakui kenikmatan tersebut berasal dari Allah. Kemudian dia mengucapkan dengan lisannya alhamdulillah dan dia gunakan kenikmatan tersebut di dalam perkara yang diridhai oleh Allah Azza wa Jal maka inilah syukur yang hakiki orang yang melakukannya maka kebaikan dari syukur itu adalah untuk dirinya sendiri bukan untuk Allah Azza wa Jal Allah SWT tidak butuh dengan syukur kita tapi kitalah yang butuh untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa man yasykur fa innama yasykuru li nafsihi. Barang siapa yang bersyukur, maka dia telah bersyukur yang manfaatnya untuk dirinya sendiri. Kenapa demikian? Karena orang yang bersyukur maka dibalas oleh Allah Azza wa Jalla, Allah akan menambah kenikmatan kepada dirinya. Sebagaimana firman Allah, la in syakartum la azidannakum. Apabila kalian bersyukur, maka aku akan menambah kenikmatan tersebut kepada kalian. Ditambah kenikmatannya oleh Allah. Berarti manfaatnya untuk hamba itu sendiri, bukan untuk Allah azza wajalla. Wa man kafara fa inna Allah ghaniyun Hamid. Dan barang siapa yang kufur diberikan nikmat oleh Allah Azza wa Jal kemudian dia mengkufuri nikmat tersebut tidak mengakui bahawa nikmat tersebut dari Allah tapi dia mengatakan bahwasanya nikmat tersebut aku dapatkan dengan ilmu yang aku pelajari atau mengatakan bahwasanya ini didapatkan dengan kepintaran yang aku miliki pengalaman selama bertahun-tahun yang aku dapatkan Maka ini adalah termasuk kufur ni'mah. Wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Kenikmatan apa saja yang ada pada kalian maka itu adalah dari Allah, bukan dari yang lain. Wa man kafar barang siapa yang kufur. Dan termasuk kufur ni'mah adalah menggunakan nikmat tersebut di dalam kemaksiatan. Maka ini adalah termasuk kufur. Fa inna Allah ghaniyun hamid. Maka sesungguhnya Allah adalah zat yang maha kaya. Allah tidak termudarati. Dan tidak rugi dengan kekufuran manusia. Kalau manusia bersyukur manfaatnya untuk dirinya sendiri. Allah akan menambah nikmat kepada dirinya. Dan kalau dia kufur kepada Allah. Tidak mau bersyukur maka yang rugi adalah dirinya sendiri. Allah Ghaniyun Hamid. Allah Allah adalah Zat yang Maha Kaya. Tidak butuh dengan syukurnya kita. Dan Allah tidak termudarati dengan sebab seluruh manusia kufur kepada Allah Azza wa Sebagaimana dalam hadis disebutkan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala mengatakan "Lau anna awalakum وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا ولو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا اللهم أعتقان Seandainya ya orang yang awal dan orang yang akhir di antara kalian jin dan juga manusianya semua mereka dalam keadaan bertakwa dengan ketakwaan yang paling tinggi maka yang demikian tidak menambah kekuasaan Allah. Allah tidak mengambil faedah dari ketakwaan yang kita miliki. Dan seandainya seluruh manusia dan jin yang awal maupun yang akhir mereka semuanya menjadi orang yang paling fajir menjadi orang yang paling kafir maka yang demikian tidak akan mengurangi dari kekuasaan Allah sedikit pun Allah SWT adalah ghaniyun yang maha kaya tidak butuh dengan manusia dan dia adalah hamidun yang maha terpuji meskipun manusia kufur semuanya kepada Allah maka yang demikian tidak akan mengurangi dari kekuasaan Allah sedikit pun maka di antara faedah yang bisa kita ambil kewajiban kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan orang yang bersyukur maka faedahnya untuk dirinya sendiri dan orang yang kufur kepada Allah maka mudaratnya adalah untuk dirinya sendiri Kemudian setelah itu Allah mengatakan Wa id qala Luqmanu li banihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la dhulmun 'adzim Dan ketika Luqman berkata kepada putranya Dan ini adalah faedah-faedah yang besar dan yang agung yang perlu diperhatikan oleh setiap murabbi setiap pendidik baik orang tua maupun para mudarrisin para pengajar para guru beliau mengatakan kepada putranya wa huwa ya dalam keadaan dia memberikan nasihat yang dimaksud dengan mau'idhah adalah nasihat yang isinya ada terghib dan juga terhib. Ada dorongan untuk melakukan amalan. Dan di dalamnya ada terhib yaitu menakut-nakuti dengan ancaman. Dan disampaikan ancaman tersebut disampaikan dorongan pahala tersebut dengan cara yang lembut Inilah yang dimaksud dengan mawaidah. Luqman berkata kepada putranya dan dia sampaikan nasihat-nasihat ini dengan cara yang lembut disertakan dengan dorongan untuk mengamalkan dan apabila dia melarang maka disebutkan tentang ancamannya dan juga bahayanya. Beliau mengatakan ya bunayya, wahai anakku. Dan ini adalah ucapan panggilan yang lemah lembut yang diucapkan oleh seorang pendidik kepada anak didiknya. Dan ucapan seperti ini tentunya akan berpengaruh terhadap anak yang mendengarnya. Karena ini menunjukkan tentang kasih sayang dia menasehati dan niatnya adalah ingin memberikan kebaikan bentuk kasih sayang orang tua kepada anaknya dan ini adalah panggilan yang baik dan cara yang baik di dalam menasihati seorang anak kita dahului dengan panggilan yang baik karena sebagian orang tua mereka merasa canggung dan merasa enggan untuk mengucapkan ucapan yang lembut seperti ini. Mungkin karena sudah terbiasa mengucapkan ucapan yang kasar. Bahkan ada di antara mereka yang menggelari anaknya dengan gelar-gelar yang tidak baik. Yang menjadikan dia tidak pede. Atau memberi nama anaknya dengan nama-nama yang tidak baik atau menggelari dia dengan gelar-gelar yang tidak enak didengar yang tentunya ini berpengaruh pada kejiwaan anak tersebut dan Luqman adalah seorang yang bijaksana Di antara kebijaksanaan beliau terlihat dari ucapan beliau mengatakan bahwasanya beliau ya bunayya wahai anakku la tusyrik billah inna syirka la zulmun azim Janganlah engkau menyekutukan Allah Karena sesungguhnya syirik adalah kezaliman yang besar Ini adalah nasihat pertama, maw'idah pertama Yang disebutkan oleh Luqman kepada putera tercintanya Yaitu nasihat Untuk tidak menyekutukan Allah Dan ini juga menunjukkan tentang hikmah yang Allah berikan kepada Luqman. Ketika memberikan nasihat, maka seseorang menasihati dengan perkara yang paling penting di dalam agamanya. Karena di dalam ayat-ayat selanjutnya akan ada disebutkan beberapa larangan. Larangan berbuat sombong, larangan memalingkan muka, larangan untuk mengangkat suara. Tapi sebelum menyebutkan itu semua, Luqman memulai nasihatnya dengan perkara yang paling penting di dalam agama, yaitu larangan untuk menyekutukan Allah dengan sesuatu apapun. -apa. Ya bunayya, la tusyrik billah. Wahai anakku, janganlah engkau menyekutukan Allah. Yaitu seseorang menyembah Allah dan juga menyembah kepada selain Allah Azza wa dan kewajiban seseorang adalah mengisahkan Allah di dalam ibadah Adapun orang yang menyekutukan Allah dengan selainnya maka dia telah melakukan dosa yang paling besar tidak ada dosa yang lebih besar daripada syirik ini dan dia adalah membatalkan amal soleh seseorang dan kalau itu adalah dosa syirik yang besar maka membatalkan seluruh amalannya apabila seseorang tidak bertobat sebelum dia meninggal dunia maka dia akan kekal di dalam neraka dan tidak akan masuk ke dalam surga innahu mayyashirik billah faqad harrama Allah 'alaihil jannah wama'wa'uhun nar wama lizzalimin min ansar sungguhnya barang siapa yang menyekutukan Allah maka Allah akan mengharamkan baginya surga dan tempat kembalinya adalah neraka dan tidak ada penolong bagi orang-orang yang melakukan kesyirikan maka luqman memulai nasihatnya dengan tahdir dan peringatan dari syirik. Dan di antara hikmah beliau menyebutkan bahaya dari kesyirikan. Beliau mengatakan inna syirka la zulmun azim. Sesungguhnya syirik adalah kezaliman yang paling besar. Dan ini adalah hikmah ketika seseorang menasihati memberikan dorongan atau menakut-nakuti maka disebutkan di situ kenapa sebabnya beliau mengatakan inna syirka la zulman azim karena sesungguhnya syirik ini adalah kezaliman yang paling besar di dunia banyak kezaliman ada seseorang memukul orang lain tanpa hak membunuh orang lain tanpa hak mengambil harta orang lain tanpa hak merusak kehormatan orang lain maka ini adalah kezaliman-kezaliman yang tersebar namun di antara kezaliman-kezaliman tersebut yang paling besar dan yang paling parah adalah syirik inna syirka la azim ini adalah kezaliman yang paling besar dan disebutkan dalam hadis Nabi SAW ditanya tentang Akbarul Kabair Ditanya tentang Ayyu A'zamu inda Allah Apa dosa yang paling besar di sisi Allah Maka beliau mengatakan Anta ja lillahi niddan wa huwa Engkau menjadikan bagi Allah sekutu Sedangkan engkau tahu bahwasanya Allah dialah yang telah menciptakan dirimu Dan di antara faedah yang bisa kita ambil bahwasanya kita menanamkan akidah kepada anak semenjak mereka kecil. Jangan kita anggap bahwasanya mereka tidak paham tauhid. Kemudian kita hanya mengajarkan mereka nunggu ketika mereka sudah dewasa atau balik. Tauhid ini adalah fitrah. Dan kita bisa menanamkan akidah dan tauhid kepada anak-anak kita semenjak mereka masih kecil tentunya disesuaikan dengan akal mereka disesuaikan dengan bahasa mereka dan di sini Luqman menanamkan akidah kepada anaknya semenjak masih kecil karena anak yang masih kecil maka pemikiran mereka masih jernih dan mereka masih mudah menerima apa yang disampaikan oleh orang lain dan dia seperti kertas yang putih dan dia akan berwarna sesuai dengan warna yang diberikan oleh orang tuanya. Kullu mauludin yuladu ala al-fitrah fa abawahu au yunasiranihi au yumajjisanihi. Setiap anak itu lahir dalam keadaan fitrah dan kedua orang tuanya lah yang telah menjadikan dia majus atau menjadikan dia orang Yahud atau menjadikan dia orang Nasrani. Maka orang tua semenjak kecil anaknya sudah ditanamkan dengan akidah. Tanamkan kepada mereka bahwasanya wajib bagi kita manusia menyembah hanya kepada Allah semata. Karena Dialah yang telah menciptakan saya. Dan juga engkau wahai anakku. Dialah yang telah memberikan rezeki kepada kita. Dialah yang telah mengatur alam semesta, maka Dialah yang berhak untuk disembah. Dan kita sampaikan bahwasanya orang yang menyekutukan Allah Azza wa Jal, maka dia telah melakukan dosa yang paling besar, melakukan kezaliman yang yang besar. Kemudian setelah itu Allah mengatakan wa wassaynal insana biwalidayhi hamalat hu ummuhu وَهْنٍ ala wahnin wa fisaluhu fi amaini wa li walidayka ilayyal masir kemudian setelah itu Allah menyebutkan ayat yang berkaitan dengan wasiat Allah Azza wa Jal kepada manusia supaya mereka berbuat baik dan berbakti kepada kedua orang tuanya ada yang mengatakan bahwasanya ini adalah jumlah i'tiradiyah ini adalah sebuah kalimat ya, tetapi dia bukan termasuk wasiat Luqman. Wasiat Luqman adalah yang pertama tadi yaitu tentang perintah atau larangan untuk melakukan kesyirikan. Kemudian setelah itu sebelum menyebutkan wasiat Luqman yang lain maka Allah menyela wasiat-wasiat tersebut disela dengan kewajiban untuk berbakti kepada kedua orang tua. Dan ini menunjukkan tentang kedudukan bakti kepada orang tua di dalam agama Islam. Setelah menyebutkan tentang hak Allah yaitu tauhid dan larangan untuk menyekutukan Allah sebelum menyebutkan wasiat yang lain Allah salah dengan wasiat untuk berbuat baik kepada kedua orang tua wa wassaynal insana biwalidayhi ihsana biwalidayhi dan kami telah wasiatkan dan wasiat adalah nasihat yang dikuatkan pesan yang sangat dikuatkan dinamakan dengan wasiat dan yang memberikan wasiat di sini adalah Allah azza wajalla menunjukkan tentang kuatnya dan besarnya hak orang tua. Kemudian setelahnya Allah menyebutkan di antara sebab mengapa seseorang diwasiatkan untuk berbuat baik kepada orang tuanya. Di antara sebabnya adalah yang pertama jasa-jasa mereka yang luar biasa dan sangat besar kepada seseorang. Allah mengatakan hamalat hu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini anishkurli wali walidaik ibunya telah mengandungnya hamalat hu ummuhu wahnan ibunya telah mengandungnya dalam keadaan lemah ala wahnin di atas kelemahan Artinya semakin hari semakin besar kandungannya maka akan semakin lemah keadaannya. Dan ini adalah jasa ibu kita yang paling besar. Dan tidak ada yang melakukan itu kecuali ibu kita sendiri. Selama sembilan bulan beliau mengorbankan dirinya demi anaknya. Wahnan ala wahnin Lemah di atas kelemahan Kemudian bukan hanya itu Dia melahirkan dalam keadaan Bukan dengan keadaan yang ringan Tetapi dengan rasa sakit yang luar biasa Ditambah wafisaluhu fi amain Kemudian memberikan air susu dan menyusuinya selama dua tahun. Dan di antara faedah yang bisa kita ambil, yang pertama adalah kedudukan hak orang tua disebutkan oleh Allah setelah menyebutkan hak Allah Azza wa Jal. Kemudian di antara faedah yang bisa kita ambil, disebutkan di sini ibu secara khusus. Dan ini menunjukkan tentang hak yang besar yang dimiliki oleh seorang ibu dan dikuatkan di dalam hadis bahwasanya Nabi saw ditanya oleh seorang sahabat ya Rasulullah siapa di antara manusia yang paling berat untuk aku berbakti kepadanya maka beliau saw mengatakan umuk tiga kali yang paling engkau atau yang paling berat untuk engkau berbakti kepadanya adalah ibumu baru setelah itu beliau mengatakan abuka kemudian setelah itu beliau mengatakan yang selanjutnya adalah bapakmu oleh karena itu di sini oleh Allah azza wajal disendirikan padahal sebelumnya Allah sudah mengatakan biwalidaihi tapi disebutkan ibu secara khusus karena besarnya hak beliau anishkurli waliwalidaik Wasiat Allah adalah supaya engkau bersyukur kepadaku dan bersyukur kepada kedua orang tuamu. Bersyukur kepada kedua orang tua dengan cara mendoakan beliau, berbakti kepada beliau, berusaha untuk tidak menyakiti keduanya dan berusaha bagaimana ucapannya dan perbuatannya yang baik ini sampai kepada kedua orang tua. Kemudian Allah mengatakan ilayyal masir. Kepada kulah tempat kembali. Dan ini adalah sebab kenapa seseorang berbuat baik dan bakti kepada kedua orang tuanya. Selain yang pertama jasa orang tua yang begitu besar. Yang kedua adalah karena kita semua akan kembali kepada Allah Azza wa Jalla. Ilayyal masir. Allah mengingatkan bahwasanya kita semua akan kembali kepadanya. Yaitu mengingatkan kepada kita bahwasanya seseorang apabila dia berbuat baik dan bakti kepada orang tuanya, maka dia akan mendapatkan balasannya di akhirat. Ilayyal masir. Dan sebaliknya apabila seseorang durhaka kepada orang tua, maka jangan dia menyangka bahwasanya tidak akan ada balasan di akhirat kelak. Dan uququl walidain, durhaka kepada orang tua adalah termasuk dosa-dosa besar. Apabila dilakukan oleh seseorang, maka di sana ada ancaman. Dan dia tidak bertobat kepada Allah, maka di hari di, di hari kiamat dia termasuk orang yang tahta masyiatillah, di bawah kendali Allah. Apabila Allah menghendaki maka diampuni dosanya dan kalau Allah menghendaki maka dia akan disiksa dan diadab di dalam neraka karena durhaka yang dia lakukan. Ilaiyal masir mengingatkan kepada kita bahwasanya durhaka kepada orang tua ada perhitungannya di sisi Allah di hari kiamat. Kemudian Allah mengatakan wa in jahadaka ala an tusyrika bima laysa lak bihi ilm fala tuti'huma Bagaimana seandainya kedua orang tua menyuruh kita untuk menyekutukan Allah Tadi disebutkan nasihat yang pertama apa dilarang untuk menyekutukan Allah Di sini disebutkan wasiat dari Allah supaya kita berbuat baik kepada orang tua Bagaimana seandainya orang tua memaksa anaknya untuk menyekutukan Allah. Apakah kita mendahulukan firman Allah la tusyrik ataukah kita mendahulukan bakti kepada orang tua dan mentaati dia mengikuti apa yang dia ucapkan? Maka Allah memberikan petunjuk wa in jahadaka seandainya keduanya memaksamu dan ini menunjukkan bahasanya Terkadang sebagian orang tua Memaksa anaknya untuk melakukan perbuatan yang menyimpang Baik berupa kesyirikan Atau bid'ah atau kemaksiatan Ala an tushrika ma laysa bihi ilm Memaksa dirimu untuk menyekutukan aku dengan sesuatu yang engkau tidak ada ilmu darinya dan seluruh kesyirikan laisa lahu ilm seluruh kesyirikan tidak ada dasarnya dan ini semakna dengan firman Allah azza wajal wa may yad'u ma'a allahi ilahan akhar la burhana lahu bihi barang siapa yang berdoa kepada selain Allah tuhan yang lain la burhana lahu bihi yang tidak ada buktinya tidak ada alasannya dan seluruh kesyirikan tidak ada alasan Ya Tidak ada hujjah Tidak ada bukti Tidak ada alasan yang dibenarkan Yang membenarkan seseorang menyekutukan Allah Azza wa Jal Kemudian Allah mengatakan Fala tuti'ahuma Janganlah engkau mentaati keduanya Itu apabila dia memaksamu untuk menyekutukan Allah Maka janganlah engkau mentaati keduanya di dalam perintah tersebut. Ini menunjukkan bahwasanya kalau terjadi pertentangan antara syariat dengan kehendak orang tua, maka seorang muslim mendahulukan syariat di atas kehendak orang tua. Allah mengatakan fala tuta'humā, janganlah engkau mentaati keduanya. Meskipun dia adalah orang tua sendiri, yang kita diperintahkan untuk berbuat baik dan berbakti kepada mereka berdua tetapi kalau sudah perintahnya keluar dari syariat berupa kemaksiatan kepada Allah Azza wa Jal maka diharamkan kita untuk melaksanakan perintah tersebut Fala dan perhatikan firman Allah Allah mengatakan janganlah engkau mentaati keduanya Allah tidak mengatakan maka durhakalah kepada orang tua. Dan beda antara dua lafaz ini. Lafaz yang pertama, janganlah engkau mentaati keduanya. Dengan ucapan dan dalah engkau durhaka kepada keduanya. Ya. Yang Allah katakan adalah fala tuti'huma, janganlah engkau mentaati keduanya yaitu jangan mentaati keduanya di dalam perintah ini. Adapun di dalam perintah yang lain maka wa fid dunya ma'rufa dan dalam engkau menemani keduanya di dunia ini ma'rufan dengan baik artinya perintah tadi yang merupakan maksiat atau berupa kesyirikan maka tidak boleh kita taati. Adapun urusan-urusan yang lain yang di situ tidak ada maksiat maka kembali kepada asalnya kita diharuskan untuk berbakti kepada orang tua kita. Jadi perintah yang berubah maksiat kita katakan tidak. Tapi perbuatan baik harus tetap kita sambung. Kita berikan nafkah, kita ucapkan ucapan yang baik Kita kedepankan perilaku-perilaku yang baik kepada orang tua Tapi kalau sudah memerintahkan kepada kemaksiatan Maka kita katakan tidak Dan perbuatan baik harus tetap disambung dan diteruskan Wasahibahuma fid dunya ma'rufan dan temanilah keduanya di dunia dalam keadaan baik. Dan ini menunjukkan bahwasanya ketaatan kita kepada manusia adalah ketaatan yang terikat bukan ketaatan yang mutlak apabila perintah dia tidak bertentangan dengan syariat maka kita laksanakan adapun apabila bertentangan dengan syariat maka tidak boleh kita laksanakan wattabi' <tuh> sabila man anaba ilayya dan dahlah engkau mengikuti jalan orang yang kembali kepadaku. Syekh mengatakan di dalam ayat ini yaitu ucapan dan firman Allah Azza wa Jalla wattabi' sabila man anaba ilayya di dalamnya ada keutamaan mengikuti para sahabat. Karena para sahabat radhiyallahu anhum mereka adalah orang-orang yang munibun, orang-orang yang kembali kepada Allah. Sehingga disebutkan di dalam sebagian ucapan salaf ketika menafsirkan man ana ba ilayya, orang yang kembali kepadaku ada yang mengatakan Abu Bakar. Dia adalah Abu Bakar dan ini adalah sekedar contoh. Bukan berarti pembatasan bahwasanya orang yang kembali kepada Allah hanyalah Abu Bakar As-Siddiq. Syekh mengatakan bahwasanya ini ada keutamaan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam karena mereka adalah orang-orang yang kembali kepada Allah dan keutamaan mengikuti para sahabat radhiyallahu anhu. Summa ilayya marji'ukum fa unabbiukum bima kuntum ta'malun. Ta Kemudian kepada kulah kalian akan kembali maka aku akan mengabarkan kepada kalian dengan apa yang kalian kerjakan kembali diingatkan kita tentang yaumul qiyamah dan bahwasanya manusia semuanya akan kembali kepada Allah dan akan digabarkan kepada mereka seluruhnya dengan apa yang mereka kerjakan di dunia. Kemudian setelahnya dilanjutkan dengan nasihat Luqman kembali. Ya bunayya, innaha intakum mithqala habbatin min khardal fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi yati bihi Allah innallaha latifun khabir wa hi anakum diulang kembali oleh Luqman rahimahullah dengan mengulang dan mengatakan ya bunayya wa hi anakum dan sekali lagi ini adalah metode dan cara seorang pendidik dan juga orang tua untuk mengambil hati anaknya supaya dia tenang di dalam mendengarkan nasihat dari kita. Apa yang beliau nasihatkan setelahnya? Setelah dinasihatkan tentang tauhid dan larangan untuk menyekutukan Allah, beliau mengatakan, "Sesungguhnya intakum mithqala habbatin min khardalin Seandainya di sana ada sesuatu sebesar biji khordal, biji sawi. Dan ini adalah biji yang kecil. Fatakun fi sakhrah. Dan amalan tersebut yang sebesar biji, biji sawi berada di sakhrah. Berada di dalam batu yang keras, yang besar. Atau dia berada di langit atau dia berada di bumi Ya'ti biha Allah Maka Allah akan mendatangkannya Sekecil apapun amalan seseorang Yang baik maupun yang buruk Maka akan didatangkan oleh Allah Azza wa Jal Sebagaimana firman Allah Faman ya'mal Mithqala dharratin khairan yarah Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah Barang siapa yang Mengamalkan sebuah amalan yang baik Meskipun hanya sebesar semut Yang kecil Maka dia akan melihatnya Tidak akan didolimi oleh Allah SWT Berbeda dengan manusia Terkadang perkara yang kecil Atau bahkan sering itu terlewatkan Tapi kalau Allah SWT Maka itu semua tidak akan dilewatkan amalan sekecil apapun seseorang bersedekah dengan sebagian hartanya meskipun hanya kecil atau bersedekah dengan separuh kurma maka itu akan diperhitungkan oleh Allah azza wajal tidak akan ada yang dizalimi tidak akan ada di sana kebaikan yang ditinggalkan dan dilupakan sebaliknya barang siapa yang mengamalkan amalan yang jelek mithqala dzarratin syarrayyarah mengamalkan sebuah amalan yang jelek sekecil apapun maka akan melihatnya maka di dalam ayat ini Luqman ingin memberikan pengajaran kepada anaknya tentang pentingnya muraqabah pentingnya merasa diawasi oleh Allah azza wajalla dan ini adalah nasihat yang penting bagi seorang anak Karena terkadang atau bahkan kita sering melihat dan ini adalah watak dari seorang anak dia lebih takut kepada orang yang dewasa atau orang tuanya atau gurunya daripada Allah Azza wa Jalla sehingga dia melakukan amalan apabila dilihat oleh orang tuanya dan takut melanggar apabila dilihat oleh orang tuanya atau gurunya. Oleh kerana itu Luqman dan beliau adalah Al-Hakim, seorang yang bijaksana menasihatkan kepada anaknya supaya di dalam beramal dan di dalam meninggalkan kemaksiatan bukan karena dilihat oleh orang tua, bukan karena dilihat oleh guru tapi melakukan itu semua karena merasa dilihat oleh Allah Azza wa Jalla. Dan ini adalah didikan yang baik. Mengajak anaknya dan mendidik anaknya semenjak kecil menanamkan pada dirinya al-muraqabah. Bapak tidak melihat, ibu tidak melihat, guru tidak melihat tapi Allah melihat apa yang kau lakukan. Seandainya engkau beramal maka Allah akan membalasnya meskipun bapak tidak melihat. Dan seandainya engkau melakukan kemaksiatan maka di sana ada Allah yang melihat dirimu wahai anakku yang akan membalas perbuatan orang yang jelek dengan kejelekan. Maka apabila nasihat ini sering diulang-ulang oleh orang tua dan ditanamkan pada dirinya muraqabah dan merasa diawasi oleh Allah Azza wa Jalla Maka apabila dia sudah dewasa, terbiasa dirinya melakukan amalan ikhlas karena Allah dan menjauhi kemaksiatan ikhlas karena Allah Swt. Maka beliau menasihati anaknya supaya memiliki sifat muraqabah ini dan menyebutkan dua di antara nama Allah azza wajal yang menunjukkan bahawasanya Allah mengetahui segala sesuatu. Beliau mengatakan. Inna Allah latifun khabir Sesungguhnya Allah maha lembut Dan maha mengetahui Itu mengabarkan kepada anaknya bahwasanya Di antara nama Allah Adalah al-latif, al-khabir Yang maknanya dan konsekuensinya bahwasanya Allah maha mengetahui Segala sesuatu Dimanapun kita berada Maka Allah SWT maha mengetahuinya Ini adalah nasihat Luqman yang kedua itu nasihat untuk merasa diawasi oleh Allah Azza wa Jal dalam segala keadaan dan ini yang seharusnya dilakukan oleh orang tua jangan sedikit-sedikit dia mengancam dan membiasakan anak takut kepada orang tua kalau engkau tidak melakukan maka saya akan memukulmu atau mengatakan kalau engkau melakukan demikian bapak punya mata-mata yang akan melihatmu, mengawasimu Maka ini didikan yang tidak baik Menjadikan anak takut kepada manusia lebih besar Daripada takut kepada Allah Azza wa Jal Kemudian yang selanjutnya Allah mengatakan Ya bunayya akimus salah Wa'mur wa bil ma'ruf wanha'anil anil munkar Wasbir ala ma'asabak Inna dhalika min azmil umur Wahai anakku Indahlah engkau mendirikan salat diulang kembali oleh Luqman ucapan wahai anakku. Kemudian beliau mengatakan aqimish shalah, hendaklah engkau mendirikan salat. Dan ini menunjukkan tentang kedudukan salat di dalam agama Islam dan bahwasanya salat ini sudah dibiasakan kepada anak kita semenjak dia masih kecil. Tidak menunggu ketika dia dewasa. Oleh kerana itu Nabi SAW mengatakan Muru awladakum Bis salati Wahum abna'u sabi'i sinin hendaklah kalian Menyuruh anak-anak kalian Melakukan salat Ketika mereka sudah berumur 7 tahun Jadi perhatikan anak, anak kita Kalau sudah mulai atau sudah berumur 7 tahun Maka mulai kita Perintahkan untuk melakukan Salat Kita ajar dia salat Bagaimana solat yang sesuai dengan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Muru perintahkan mereka. Kita ingatkan mereka setiap kali datang waktu solat. Dan ucapan beliau muru menunjukkan bahasanya pada umur tersebut yang kita lakukan hanyalah memerintahkan. Terus kita ulang lima kali sehari kita perintahkan mereka untuk solat dan kita ingatkan kita bangunkan apabila dia tidur Kita ingatkan apabila dia dalam keadaan main Kita ingatkan dia apabila dia dalam keadaan lupa Terus mulai dari sejak umur 7 tahun Sampai berumur 10 tahun Selama 3 tahun Kita ulangi setiap hari perintah sholat ini Sehingga tertanam di dalam dirinya Tentang pentingnya sholat di dalam agama Islam dan kita disuruh bersabar dalam melakukannya sebagaimana firman Allah wastabir aliha ya hendaklah engkau bersabar di dalam memerintahkan keluargamu dalam melakukan salat tidak apa-apa diulang dan diingatkan terus kalau sudah berumur 10 tahun wadribuhum aliha wahum abna'u asyri sinin dan pukullah mereka apabila mereka sudah berumur 10 tahun. Kalau sudah 3 tahun terus setiap hari diperintah dan diperintah. Kemudian ketika berumur 10 tahun ternyata dia masih meremehkan maka dalam keadaan demikian boleh kita memukul anak tersebut. Tapi yang dimaksud dengan pukulan di sini adalah pukulan yang mendidik bukan pukulan yang menyakitkan, yang memudarati, yang mendzalimi. Yang diharapkan dari pukulan ini yaitu pukulan yang ringan tersebut dia mengetahui tentang pentingnya salat. Dan tidak boleh dia meremehkan salat tersebut. Maka beliau sallallahu alaihi wasallam mengatakan wadribuhum 'alaiha wa hum abna'u ashr sinin. Apabila sudah berumur 10 tahun, masih meremehkan dan suka meninggalkan maka dipukul. Ya, maka diharapkan dengan petunjuk Nabi seperti ini sallallahu alaihi wasallam apabila dia sudah dewasa. Ya, berumur 12 tahun, 13 tahun, 14 tahun sudah dewasa, maka dia sudah siap untuk melaksanakan salat ini. 3 tahun berturut-turut diperintahkan oleh orang tua Kemudian ketika berumur 10 tahun dipukul apabila tidak melakukan salat maka apabila kita mengikuti petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam diharapkan anak ketika sudah dewasa sudah balik dia sudah siap untuk melakukan kewajiban ini. Ya bunayya aqimish salah Dirikan salat. Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar. Nasihat yang selanjutnya adalah supaya engkau wahai anakku beramar ma'ruf nahi mungkar selain memperhatikan dirimu sendiri maka engkau harus peduli dengan orang lain apabila melihat kemungkaran maka adalah engkau larang dan apabila engkau mengetahui kebaikan maka engkau berusaha menularkan kebaikan ini kepada orang lain yaitu dengan cara beramar ma'ruf dan ini adalah didikan orang tua kepada anaknya supaya dia memiliki kepedulian kepada yang lain. Dan bahwasanya kita sebagai seorang muslim saling menasihati satu dengan yang lain. Dan ini adalah termasuk rasa cinta kita kepada saudara kita. Kalau kita mengetahui kebaikan, maka disampaikan kepada orang lain dan kalau kita mengetahui sebuah kemungkaran maka kita larang mereka dari kemungkaran tersebut. Dan ini adalah didikan yang baik. Karena biasanya anak mereka malu untuk melakukan ini. Tapi kita biasakan mereka untuk beramar ma'ruf nahi mungkar. Dan di antara faedah orang yang sering beramar ma'ruf nahi mungkar maka dia insya Allah lebih selamat dari fitnah karena dia terbiasa mengajak orang lain berbuat baik dan melarang orang lain untuk melakukan kemungkaran sehingga sebagian mengatakan man la yada'u yuda'a barang siapa yang tidak berdakwah dan menyeru maka biasanya dia jadi sasaran dakwah orang lain orang yang tidak berdakwah, tidak beramar ma'ruf nahi mungkar, maka dia menjadi sasaran dakwah orang lain, yaitu menjadi sasaran aliran-aliran sesat. Menjadi sasaran orang-orang yang ingin menyimpang dari agama. Tapi kalau seseorang sibuk dengan amar ma'ruf nahi mungkar, menasihati manusia, maka ahlus syar, orang-orang yang jelek tersebut akan enggan untuk menyeru dirinya dan mengajak dirinya untuk menyimpang dari jalan Allah Azza wa maka ini adalah nasihat yang baik dan harusnya inilah yang kita tanamkan kepada anak kita menjadikan di dalam hati mereka ghirah di dalam beragama mendorong mereka untuk beramar ma'ruf nahi mungkar semenjak mereka kecil dan apabila kita melihat anak kita ya semangat untuk mengingatkan orang lain maka kita dorong. Ya, misalnya di rumah kita sudah didik dia. Tidak boleh merokok misalnya. Kemudian di jalan dia mengingatkan orang jangan merokok. Maka kita dorong dan kita perbaiki. Ya, kita terus dorong dia untuk beramar ma'ruf nahi Kemudian kita ajari bagaimana ya cara yang baik di dalam beramar ma'ruf nahi dengan panggilan yang baik dengan nasihat yang pelan-pelan. Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak. Kemudian nasihat beliau wasbir 'ala ma asabak dan dalam engkau bersabar atas apa yang menimpamu. Karena orang yang beramar ma'ruf nahi munkar maka tentunya dia akan mendapatkan ujian. Karena orang yang beramar ma'ruf nahi munkar berarti dia melawan hawa nafsu manusia. Nafsu manusia pada asalnya adalah ingin bermalas-malasan di dalam mengerjakan perintah. Dan dia ingin melakukan apa yang dilarang. Dan di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, huffatil jannatu bil makarih wa huffatin nar bisyahawat Surga itu dikelilingi dengan perkara yang tidak menyenangkan dan neraka dikelilingi dengan perkara-perkara yang menyenangkan yang merupakan syahwat. Oleh karena itu orang yang beramar ma'ruf nahi munkar maka dia harus siap menerima risiko bersabar di jalan Allah oleh itu nasihat beliau adalah bersabar. Wasbir ala ma'asabak. Endahlah engkau bersabar atas apa yang menimpamu. Yaitu apabila beramar ma'ruf na'i mungkar. Kemudian orang yang dilarang tersebut dia marah. Bersabar. Orang yang disuruh untuk berbuat baik. Dia tersinggung maka kita bersabar. Demikianlah dakwah. Ya, demikianlah dakwah harus bersabar atas apa yang menimpa kita di dalam berdakwah. Inna dzalika min azmil umur, yang demikian adalah termasuk perkara yang kuat, perkara yang penting. Kemudian setelah itu beliau mengatakan wala tus'ay khaddakal linnas. Nasihat yang berikutnya, janganlah engkau wahai anakku memalingkan pipimu dari manusia. Janganlah engkau memalingkan pipimu dari manusia, itu menyombongkan diri. Berpaling dari melihat orang lain. Karena dia merasa dirinya lebih tinggi dan menganggap bahwasanya orang lain lebih rendah. Mungkin karena dia adalah lebih miskin atau dia bukan anak pejabat dan seterusnya dan ini sering terjadi pada anak-anak mereka menganggap bahwasanya ketinggian seseorang adalah dengan dilihat dari hartanya. Orang tua saya adalah orang yang kaya. Bapak saya adalah pejabat. Bapak saya adalah direktur. Menganggap bahwasanya tingginya derajat manusia dilihat dari harta, dilihat dari kedudukan. Orang tua saya memiliki mobil ini dan itu dan seterusnya. Maka Luqman ingin mendidik anaknya supaya jangan memandang manusia dengan dunia. Wala tusair khaddakal linnas. Janganlah engkau memalingkan mukamu dari manusia itu karena sombong. Ditanamkan pada dirinya bahwasanya kedudukan manusia bukan karena dunia, tapi kedudukan manusia di sisi Allah adalah karena ketakwaan. Inna akramakum indallahi atqakum. Orang yang paling mulia di sisi kalian, di sisi Allah adalah orang yang paling bertakwa di antara kalian. Maka Luqman ingin mendidik anaknya supaya menjauhi kibar. Dan di antara di antara makna kibar sombong adalah ghamtun nas. Merasa atau meremehkan manusia yang lain. Menganggap manusia yang lain lebih kecil dan lebih rendah daripada dirinya. Kemudian beliau mengatakan wala tamsyifil ardi marahan dan janganlah engkau berjalan di permukaan bumi dalam keadaan marahan dalam keadaan sombong. Karena anak biasanya apabila dia merasa memiliki sesuatu maka berjalannya lain daripada biasanya. Ya, berjalan dengan gerakan-gerakan yang menunjukkan bahwasanya dia sombong dan lebih besar daripada yang lain. Maka Luqman mengatakan, "Wala tamshi fil ardi marahan." Janganlah engkau berjalan di atas bumi dalam keadaan sombong. Jangan meremehkan manusia. Ya. Bergerak atau berjalan dalam keadaan biasa. Ya, dalam keadaan merendahkan diri di hadapan Allah dan rendah hati di hadapan manusia. Dan ini adalah sifat hamba-hamba Allah, "Alladzina yamshuna 'alal ardi haunan." hamba-hamba Allah yang mereka berjalan di atas permukaan bumi ini dalam keadaan haunan dalam keadaan mereka merendahkan hati mereka kepada manusia. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Sesungguhnya Allah tidak mencintai setiap orang yang mukhtal. Disebutkan oleh Luqman tentang ancamannya. Ya, jangan engkau memalingkan mukamu dari manusia. Dan jangan engkau apabila berjalan berjalan dalam keadaan sombong. Kenapa? Karena Allah tidak mencintai orang yang demikian. Diberikan ancaman dan ini adalah cara di dalam mendidik anak dihubungkan dia dengan ancaman dari Allah, dihubungkan dengan pahala dari Allah Azza wa Sesungguhnya Allah tidak mencintai kalau engkau melakukan demikian. Maka Allah tidak mencintai kulla mukhtal, setiap orang yang ujub. Jadi maksud dengan mukhtal adalah ujub, yaitu merasa ujub dengan dirinya sendiri. Merasa lebih baik daripada orang lain, taajub dengan dirinya sendiri. Maka Allah tidak suka dengan orang yang mukhtal, orang yang ujub terhadap dirinya sendiri. fakhurin dan setiap orang yang membanggakan dirinya di hadapan orang lain. Mukhtal maksudnya adalah bangga, eh, maksudnya adalah ujub dengan dirinya sendiri. Adapun fakhur maka maknanya adalah membanggakan dirinya di hadapan orang lain. Maka orang yang demikian yang memamerkan dirinya di hadapan orang lain adalah orang yang tidak dicintai oleh Allah Azza wajalla. Menanamkan kepada anaknya bahwasanya yang kita tuju adalah kecintaan Allah dan itulah yang kita harapkan dari amalan kita dan kewajiban kita adalah meninggalkan segala sesuatu yang menjadikan Allah tidak suka dengan kita di antaranya adalah sifat ikhtiyal, sifat ujub terhadap diri sendiri dan juga sifat al-fakhr itu pamer kepada orang lain. Kemudian setelah itu ayat yang terakhir beliau mengatakan waqsid fi masyik hendaklah engkau pertengahan di dalam berjalan apa maksudnya tidak terlalu cepat dan tidak terlalu lambat tidak terlalu cepat yang mengesankan bahwasanya dia tergesa-gesa dan dia tidak terlalu lambat tapi berjalan dengan pertengahan tidak terlalu cepat dan tidak terlalu lambat waghdud min sautik dan dalam engkau melirihkan suaramu karena sebagian anak menyangka bahwasanya dengan dia, dengan dia mengeraskan suaranya berarti dia lebih baik daripada yang lain menunjukkan bahwasanya dia memiliki kekuatan bahwasanya dia adalah orang yang luar biasa maka kita didik bahwasanya termasuk adab adalah seseorang melirihkan suaranya Kemudian Luqman memberikan permisalan, memberikan perumpamaan dan memberikan perumpamaan di sini supaya lebih mengena nasihat ini kepada anaknya. Beliau mengatakan inna angkaral aswati la sautul hamir. Sesungguhnya suara yang paling jelek adalah suara himar. Suara keledai. Dia memiliki suara yang keras. Tetapi dia adalah hewan yang dijadikan oleh manusia perumpamaan yang jelek, orang yang bodoh, orang yang pandir. Tetapi dia memiliki suara yang yang keras. Kerasnya suara dia tidak menunjukkan bahwasanya dia adalah hewan yang cerdas. Artinya Luqman ingin memberikan pengajaran kepada anaknya bahwasanya kebaikan seseorang, keutamaan seseorang bukan karena dengan suaranya yang keras. Ya, tidak menunjukkan bahwasanya dia adalah orang yang pintar. Tapi justru adabnya adalah dengan melirihkan suara. Ya, tidak mengeraskan suaranya kecuali memang ada keperluan. Dengan demikian kita sudah membaca nasihat Luqman kepada putranya dan beberapa faedah yang berkaitan dengan ayat ini dan sebagian besar tadi disampaikan oleh Syekh Abdul Razak bin Abdul Muhsin Al-Abbad Hafizahullah Ta'ala di dalam sebagian muhadarah beliau yang berkaitan dengan faedah-faedah yang bisa diambil dari wasiat Luqman kepada putranya mungkin itu yang bisa kita sampaikan Dan masih ada waktu sekitar tujuh menit. Ya, kita utamakan e, pertanyaan yang sesuai dengan materi yang disampaikan pada kesempatan kali ini. Mohon nasihatnya. Jika seorang suami melarang istrinya untuk jarang bersilaturahmi kepada ibunya. Mungkin maksudnya melarang istrinya untuk bersilaturahmi kepada ibunya. Seorang suami apabila melihat istrinya senang untuk melakukan kebaikan di antaranya adalah birrul walidain ketaatan kepada orang tua maka seharusnya yang dia lakukan adalah mendorong dan juga menyemangati istrinya melakukan kebaikan tersebut dan ini adalah termasuk ta'awun al birri wa taqwa saling bekerjasama di dalam kebaikan dan juga ketakwaan demikian pula seorang istri apabila melihat suaminya ingin berbuat baik kepada orang tua maka adalah didorong dan dimotivasi saling bekerjasama satu dengan yang lain di dalam mendekatkan diri kepada Allah Azza wa cuma apabila seorang suami melarang seorang istri melakukan sesuatu seperti misalnya mengunjungi orang tuanya dan dia ngotot di dalam larangan tersebut maka dalam keadaan demikian siapa yang didahulukan Para ulama menjelaskan bahwasanya suami memiliki kedudukan yang tinggi dan hak yang lebih besar daripada orang tua dari istri tersebut. Ya, maka hendaklah dia mentaati suaminya dan terus ya, mendorong atau meminta izin kepada suaminya dan memberikan pengertian. Namun apabila suaminya tetap melarang maka jelas hak suami ini lebih besar daripada orang tuanya apabila wanita tersebut sudah ya sudah menjadi seorang istri wallahu taala alam Bagaimana dengan mengajari anak solat dari sebelum usia tujuh tahun dan membiasakan mengajak solat di masjid? Namun saat di masjid malah si anak berlari-lari tidak terkontrol. Apakah hal ini dibenarkan? Khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sebaik-baik petunjuk adalah petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan petunjuk beliau sallallahu alaihi wasallam adalah mulai memerintahkan anak untuk salat ketika dia berumur 7 tahun. Ya. Tapi tidak ada salahnya seseorang yang mengajak anaknya yang sebelum berumur 7 tahun dibawa ke masjid yang menghadiri majlis ilmu bertemu dengan orang-orang yang saleh. Tidak masalahnya demikian, tapi kalau masih belum mumayyiz, belum berumur 7 tahun maka adalah didampingi senantiasa oleh walinya. Ya, didampingi senantiasa oleh walinya. Apabila anak tersebut adalah anak yang bisa diatur, tidak mengganggu jamaah yang lain, maka tidak masalah dibawa ke masjid. Karena anak sifatnya berbeda-beda. Ada di antara mereka yang mudah untuk diatur, disuruh duduk dia duduk. Ya, disuruh diam dia diam. Makanya demikian ya, tidak masalah dibawa ke masjid. Tapi kalau belum memayis, maka Jangan dia ditempatkan di soft Jangan dia ditempatkan di soft karena ini akan memutus soft tersebut Tapi kalau sudah berumur 7 tahun atau lebih Maka tidak masalah Dan tidak termasuk yang memutus soft Tapi kalau anaknya Yang kurang dari 7 tahun tadi Adalah anak yang memiliki sifat yang Sangat aktif Artinya Ketika disuruh duduk dia tidak bisa duduk. Mungkin mengacak-acak apa yang ada di dalam masjid. Maka dalam keadaan demikian bukan termasuk hikmah membawa anak tersebut ke dalam ke dalam masjid. Karena di sana akan ada mudarat yang lebih besar mengganggu orang lain. Ya, dalam keadaan demikian maka eh, jangan dahulu dibawa ke dalam masjid, dididik terlebih dahulu, diberikan pengertian ya apabila sudah paham ya dan bisa diatur maka tidak masalah dibawa ke masjid. Nah. Bagaimana cara memulai mendidik anak dengan benar? Sebelumnya kami mendidik anak dengan tidak benar, kasar atau keras, yang anak kami malah sudah terbiasa dengan didikan tersebut. Tidak ada kata terlambat apabila memang sudah berlalu dan masing-masing dari kita memiliki kesalahan dan kelalaian kalau kita sudah tahu tentang ya bahwasanya adab di dalam mendidik adalah lemah lembut kepada anak maka kita rubah kebiasaan tersebut ya dan tentunya ini perlu perjuangan mungkin seorang orang tua dibisik oleh setan Ya, kalau engkau berubah dari yang sebelumnya keras kepada anak kemudian sekarang engkau lemah lembut, maka engkau akan diketawakan oleh anakmu misalnya. Maka jangan bisikan yang sedemikian diikuti. Tapi seseorang melakukan amalan dan niatnya adalah mencari ridha Allah Azza wajalla. Dan mungkin di awal berat tapi setelah dia membiasakan dirinya bersikap atau berucap ucapan yang lembut kepada anaknya, maka akan menjadi kebiasaan bagi dia dan lama kelamaan anak tersebut juga akan memahami dan akan terbiasa dengan kelemah lembutan. Oleh kerana itu perlu pembiasaan ya dan perlu perjuangan di dalam merubah kebiasaan tersebut. Bagaimana menghadapi anak yang suka membantah atau ngeyel saat dinasihati dan bagaimana cara membiasakan anak supaya timbul muraqabah? Apabila kita melihat anak kita sepertinya susah untuk dinasihati, maka yang pertama kali kita koreksi adalah diri kita sendiri. Terkadang karena dosa yang kita lakukan dan kemaksiatan yang kita lakukan Sehingga nasihat yang kita sampaikan kepada anak kita mentah dan tidak didengarkan oleh anak-anak kita karena kita sendiri sebagai orang tua ya kita juga istilahnya ngeyel ya dan tidak taat kepada Allah Azza wa Jalla masih suka melakukan kemaksiatan maka tentunya ini ada athar ada pengaruh kepada nasihat yang kita berikan kepada anak kita apabila kita melihat demikian segera kita kembali kepada diri kita mungkin kita kurang taat kepada Allah Azza wa Jal kemudian yang kedua hendaklah seseorang ketika dia menasihati diiringi dengan doa kepada Allah Azza wa Jal meminta kepada Allah supaya Allah melembutkan hati anaknya memberikan hidayah kepada dirinya dan ini yang jarang dilakukan oleh orang tua Memberikan nasihat Seakan-akan dia bisa Memberikan hidayah Dan bisa membolak balikkan hati manusia Silahkan dia memberikan nasihat Dan memberikan petunjuk kepada anaknya Dan tetap bertawakal kepada Allah SWT Di dalam nasihat tersebut Tidak mungkin dia mendapatkan hidayah Kecuali apabila Allah membuka hatinya Kemudian yang ketiga perlu dia memahami bahasanya mendidik anak ini tidak seperti membalik telapak tangan perlu ya continue dan terus menerus makanya Allah mengatakan was tobir perintahkanlah keluargamu untuk melakukan solat was tobir aliha hendaklah engkau bersabar di dalam memerintahkannya terus kita sampaikan. Kalau dia tidak mendengar hari ini, kita harapkan dia mendengar besok. Kalau dia tidak mendengar besok, maka kita harapkan mendengar ya besok lusa. Ya, jangan sampai kita menyerah. Ya, jangan sampai kita menyerah. Terus kita melakukan dan dengan istiqomahnya kita di dalam memerintah dan juga menyuruh mereka. Ya, ini insya Allah sedikit banyak ada pengaruh kepada anak kita. Dan ini ya banyak cerita yang demikian. Ya, seorang anak cerita bahwasanya dahulu pas kecil sering dinasihati oleh bapaknya untuk melakukan sholat dan seterusnya dan bapaknya bersabar ya di dalam memerintahkan tetapi dia tidak mendengar tidak menggubris ucapan orang tua ketika orang tuanya meninggal ya barulah dia ingat bagaimana orang tuanya dahulu ya dia memperhatikan dirinya, memperhatikan solatnya dan ingat bagaimana ketaatan orang tua, bagaimana dia bangun malam, bagaimana dia membaca Al-Quran. Akhirnya baru dia baru dia sadar. Setelah orang tuanya apa? meninggal dunia, maka terus kita berusaha sebagai orang tua, ya, dan yang namanya anak sering lupa itu adalah sifat anak. Ya, dia tidak seperti orang dewasa orang dewasa saja masih perlu diingatkan dari waktu ke waktu apalagi anak ya yang penuh dengan godaan dan dalam keadaan tidak stabil maka jangan kita sangka bahwasanya apabila kita menasihati hari ini langsung hari ini dia berubah mungkin 5 menit 10 menit kita nasihati dia berubah belum tentu sore nanti dia bisa memegang apa yang dia lakukan belum tentu dia istiqamah maka sekali lagi perlu istiqamah di dalam mendidik anak-anak kita. Semoga Allah Swt memberikan kepada kita istri dan juga keturunan yang merupakan penyujuk mata, ya, yang mengikuti keimanan yang kita lakukan. Dan semoga Allah Swt mengumpulkan kita dan juga keluarga kita di dalam surga. Sebagaimana Allah telah mengumpulkan kita semuanya di dunia ini di dalam tauhid, di dalam sunnah, di dalam keimanan. Mungkin itu yang bisa kita sampaikan pada kesempatan kali ini. Semoga Allah SWT memberikan manfaat dan memberikan barakah. Wa bilahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.